Tuni, i sopi pau, Mangpalen in i dalhahna chung uva hin, ken jong nommo kasa in, phamo kasa in. Mangpalen hi ama tahsa sang hin thil midang ding joh hi agel khoh mama jin. Ken kah kah le, hiti hin, hung nei jong kigel in ti ha chu kana sei jin ahin. Pathen in ahinkho chu alah tan tin, keiho mihing a, keiho bol thei a, huhdoh thei a umlou ahitan. Keiho chun, ka panna thei chan a chu panga ka kingaito hin akichuhdoh joulou tabang hin aum ta. Ahi ti hijongle, mihing hinkho hi Pathen khut a um ahi. Adam lai jong, mun khat a kitah kha kithi jeng thei hinkho ahi. Achu, eiho chung seh seh soh ahipon. Leiset a, tunia kikhom ho jouse, i nikho khat um soh kei. Nikhat le che soh kei diu ahin, insung mite, aji acha dalhah hon jong lungneona behseh nei hih uvin lang. Mi ngaina hin. Thi lhamon thu hi leiset chunga miching mithem ijat aum vangin, thuchang khat a lhamon jeng thei thuchang hi aum naipon. Hiche hi mipa khat in mi aphoh, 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 nei, kei nao pa thi vanga nei, kei lom lom mo ti. Ama pa hung thi ni, ama kap kit nei le, mi hon nang mi phoh nei lou ham ti le. Tu chunga he chom jep le ti ti na. In nei te dinga chu chom le ding hin leiset kichai tabanga ngaito ding hin in nei te hin aja te. Hiche hi mi jouse chunga chu ding ahi. Thi lhamon thu jong asei ding dan jong kahe chom pon. Phat in ahin suhdam ding natna ahi. Lungchanga thoh lel kiti pa hi. Alou chu phat bouseh ahin, adang imacha aum pon. Hichun Pathen kom joh a na kingai uva, lungmonna nahon na kipeh lou le, koimacha hunga thi lhamon thu ipi thei jong aum pon, aseidoh thei jong kium naipon leiset chunga. Mangkholen hi hung kisei sao det ti le. Hilanga kahung hin, election tet dia kahung hin, akipah in athanom in. Khosunga avat apa lampi jouse, machine jouse, abekol in. Abon in hapan in apang in. Ahung kikai doh doh lang, akipah in athanom in ahung dammo pen ahile. Imacha jong kabol doh pi man pon. Abepa toh khatvei hon in letsih toh. Natoh khat seh seh kajih pi hin toh hon tong pan nai hon. Aman adalha in. Hichun aloi ho jong kiphalam hih uvin lang. Natoh ban ho tong uvin lang. Aji achate naloi pau nalungset u le. Nahop thei thei a, nahop ding u. Napanpi thei thei a, ipan soh kei ding u ahi ti chu. Aloi agol akilungset thei jouse koma jong katim na hin, Mangkholen um tapoi tin, kei koma jong hung da thei uvin lang. Hung jing uvin lang. Ibol thei thei chu, ibol diu ahin. Tuni hin, pute paten, ipi tiu ham, mitlhi thina tiu ham, ahilou le, khosa hangtang ati dan, achea, kiseimo, kimangcha tu le be khosung mi hon, nagim nachol nau, themcha khat beh, akilhepna dan in, ken jong, naopa hi, bong khat a khosa na khat nei ing katin, chule pon lhap neocha khat, aunu jong adam thim hin ahung thei tahin. Keima insung mimal a dingin. Pon khuna le, akhosana ding bong khat chu naote hon, in jo le, William ho loi in hol uvin tin, insung mite, abete koma ana pen lang, tuhin, numei ho chapang ho hi aji athi le, mi jong amu ngam ji pouvin, amo jachat ji le kiphalam ji uvin. Hichun, insunga alai khama peng iti diu tan tin, Paothang. Anu jong meithai, anu neo jong meithai, ti dan in ahung um ta. Nang chunga hi ima jouse hi hung kingam ding ahi. Nanu te ho hi. Kese hon. Meithai lung le sajan kha ati. Meithai kiti alungneo dan chu sakhi humpi na mat khel a khopam a. Ama na ti se. Kei hin, insunga hin, tamjon kei toh hin, kakihou ji hin, kabe, insung hen lang, khosung hin jong le, nang le kei hi, thakhat chat hi ti ken, katin nan pen ahi. Aman la hi nge, hi nge ti. Kei jong le, tu hin, aman, eidalha masa tan ahile, kei jong, kagel le, kalung anom ngol hih jengin, chapang ho ding, kagel le, ahin, anjong hin minister pu in sei le, kalung kei jong, eiho jouse kitho khom uva le, eiho, mipa te jousen, insung a lhasam jouse, ahilou le, ahsa jouse hi, eihon, KKL iti bang uva khu insung a lhasam jouse Moreh area in, ivet uva, igamsung uva hi, imacha vaichatna ding pon, ithanop uva, itoh hat uva le Moreh gamsung a hin, imacha vaichatna ding pon, ti hi, kasei nom in, hijongle tuni nikho ken abe, chu kan sei hin, anjo minister pu in sei tan, jing an nelou jong em deu hin, jan nelou jong em deu hin, bonchan, bu ni suh kei utin. Ipi hijongle, tuni nikho hi kabepa dinga, kabepa hi, Nemo Jangte a dinga, kou Houthang nam in, kanu nampa Jangkhulun nam in, kabepa hin, adang dang ho hin. Ama hi, amaho insunga dinga, mi toh kihou thei pen ahi, ti sela sei dinga. Mi idea jouse lan. Hiche nungjai hi ama in atoh ding. Hijeh hin kagel le, kalung ase in. Aman, eidalhah u hi, eiho jouse jong, insung mi louva, eiho jouse, loi le pai eiho jouse jong. Ilhahsam diu thu ngaito. Insung lhahsam keu louva, gamsunga haosa kiloikhomna ti tahtah. Loi le pai ho jouse ilhahsam diu hi, ilhahsam diu hi kagel e. Nu le pa te nahiuvin, chule u le nao, pi le pu te nahiuvin, ni le gang te nahiuvin, chule khosah kholanga haosa ho nahiuvin. Hichan gei nei ngailut uva, keiho insung, kana, kisonna chunga, lungmon kisah dinga nahung nau. Kave nei le kakipah behseh in. Hitobang keiho imacha hih jongle nei ngailutna ho hi kamuchen in nangho jal in. Phat masapen tah in Pathen thangvahna kahin pen ahi. Kei jong thusei thei jong kahipon imacha, bol thei jong kahipon, ahivangin kagel lai hile. Tukum ka insung uva thilsoh hi, mi thu ding vang aha lheh jengin, mi pasal, innei pu um hijongle jong hahna lai ding ahi. Hitobang dinmun katoh hi kavet na hile. Langkhat na kagel le kajah jong acha in, katha jong ase in, mi mit mi mai jong kamu ngam tapoi, tuchung deh deh hin. Hijongle la eini bol thei ahipoi, Pathen thilbol, Pathen program ahi jeh chun, mi pi thei jong hitapoi, peimang thei jong hitapoi. Hichea chu ichan chunga hi, idong ida a, hita chu, imit imai ponsah ding kitom a, kium ahitan. Hijeh hin tuni hin ken, ima Nai lama koma chiu te katiuvin, minister pa koma hin kachiuvin. Kakipoh dei tauve kati lama hin. Hoilanga mi haina laiya chi napohdoh diu ham. Hithei ponte ti mang ding chang kei nai le. Hiti chun, doctor pa toh hung kihouvin. Ahile, doctor chu man kouvin. Hiti chun aban ban in anjan nai le. Tuni chan hin. Hichea chu kihou. Nai va thi thotho ahi bouve. Ihet ding khat u chu. Koimacha, ahita tonsotna hing kiti hi leiset chunga tuna namu kha uva koima namu kha lou diu. Lakhpati, crorepati nei jong chu anei chana chu mi kijen a. Chomkhat chu pangham, pangham, pangham a, athi ma hu chu min, themkhat khat abol thu ahi. Ahivang chu Pathen khut a umsa chu mihem in kijou ngailou ahi. Ti pa hi ikilungmon na diuva kasei lou ahi. Hijeh chun chate tute hon ahiuvin, moute hon ahiuvin, lungkham hih uvin. Chu hi Pathen thutep ahin, ilungneo lou diu ahi, tia. Keiman ima seithei hih jongleng, nalungneo lou na diu le, lhepna nalhah lou na diuva, tilkhouna tou ma themkhat kahin sei in tin, seikhel, seivalam jongle, Pakai min kingaidam u tiuvin, isei kha ho chang u, ibonchauva ding Pa Pathen phattheiboh peh tauhen. Tukum sunga dinga ivet le, insunga dinga lhaset umtah jongle, jachat umtah thil ahi. Ahinla hinkho kiti hi Pathen khut a um ahi jeh chun, jachatna ding jong ahipon, uiam hem jong ahin seitan. Tu chungin jong, avaikun kun chun kaven ahile kalungdong behseh in. Ahile, Pau Thangnun, heu nang beh in nagajui lou le atin, kagajui jin. Kei jong kapun alheh jengin. Kagajui jin, kei jong chu. Jan khat kahin gepin, jan hia chu. Ipi pi jongle, kei nakileng katin. Nangho sese hin boipi tauvin tia kahin kile le. Lhokchau kahin phah don hin, ama jong chu. Phu in kipei pei tauvin. Bolthei chu aumpon. Hijeh chun, tuni hin. Isei bang uvin, eijong, insung mi akijeh chun, jet louvin a u le nao, hung kalson ho jouse. Nanghon, nangailut uva, ijat pi nakikhop uvin, insunga dingin jong, vangsetna tampi nakitoh jongle. Kalung u alhai in, kakipah mama uve ti hi, mipite ho jouse, hung ho jouse chunga, Pathen in, nachung cheh uva phattheiboh hen ti chu kipa thu neocha kahin seina chan chu tante kakipah e. Hijeh a diuva chu itaovin angailu chengse ikikhom tauve. Hile hi angailut tah. Kachapa, Jesse toh. Ingkop dan a kangailut tah. Hile gu, gu kiva hipon, jao gu. Kate ho dang. Kachate a kani. Kei hi vakou kahin bol in, amaho hi vakou. Kho khat tabang ve khat tabang hai keu kahi. Akisuh cheh le, kitou cheh le, amaho a kona kibang pa. Ni ning anu jong. Kagimna kahe, suhna ho jouse ahi. Kati le, chapha nai lam. Athi ni tin cheng kati. Un chapha ni umpi ni tam cheng kati le, kabil kata kata kati ngan. Tunia hi, Lilian athi te, heavy chun bol, ti le ba ti le kakisa. Kavet pa le, mi hu ka. Kalung agim behseh. Taona kamen. Thina manna atuh in vui thei lou, vui louvin jong, alung jong lo thei lou jong adimset in tuni hin kanao Mangkholen hi avangpha in. Athina chunga hin, u le nao angailu, khosung mi ahilou le sah le langa, isopi u nao angailu jousen i-op thei uvin. Hitabang chan phatah eipeh uva hi Pa Pathen ahi jeh in masapen in Pa Pathen thangvahna kahin pe e. Kei jong, ani chu kahi in, ahechen lou jong um diu ahi. Mangkholen apa ka u Doujapau dinga hi, keiho hi pa thum, keiho adang, branch dang dang ho chu seida tang kating, kasei dinga jong alom pon. Hijongle kanaopa kangailutna thu chang khat chang ni kasei ding jeh a chu, koi kahim ti chu kasei nom jeh a kahung dingdoh ahin. Kapate thum ahin, kapa, ka u Doujapau pa hi alen pen ahin, ka u numei khat seh seh hin kapa len khat aumin, ka u Ngaineng apa ama chu ahin. Athumna chu keipa ahin, athumna alhum pen pa cha chu kahin. Pa chom chom hijong leng keiho hi kakimu nai uvin, kati dan chu sungpeng tabang in ka upa jong hin eigel in. Ken jong hiche insung hi kapate achom ahi, kapate ucha ahi tina lungthim jong kanei pon, vop jong kavop pon. Naote hon jong hiti chun aninu apa toh pengkhom ngei ngei, aninu tabang in eigel uvin. Tuni chan gei hin, henge, kahung jap jap in kakibol pon hijongle, aphat dungjui in, kin le dong aum a, aphat dungjui in kei jong kahina ding lom in kahung thou in amahon jong eingailut ding lom in eingailu uve ti chu amasapen a kahina kahin kiphonna hin tin. Tuchung hin kalai na behseh in dan dan jong kathimil ti kei na nei ti. Kaka jongle, Kei le kei relax ka kibol, kei le kei ka kithou. Ka ka um ka phat lou, ka ko lama ka thei, ka kibol. Ana ana in ka hung Pathen, Pathen ka tin jing ko ka mang in. Chia chia dan ha ang ka hung jou lou, tai tunia ka hung kiu na ka in ko va ka hung ahi. Mangkholen hi adam lai, ahat lai, aphat lai chun, Sunday ham khat nin Pathen helou, ahilou le, Pathen deilou hinkho ana mang e, igol a ki-im de ham, ju le sa in akibol in. Kei jong chulai jong chun, adam pet, ahat pet ahi nalai jeh chun, ipi ham tua ka gel khoh le tua ka ngailut tua ka it tabang hin kana ha gel behseh pang ka it poi kati nai pon. Damna lai ding phat anei nalai ti khat lunggel khat mihem hina ka nei. Ani nia. Doctor hon nang nang ni. Nahoi sulai ko kei le chin khun ni a sopi ei ko doctor hon. Ai thei talou ding. Pathen koma tao jeng ati ta. So, sang ho kong ka seidoh lou hi ani. Hichan gei nunga nahung hin doh chu Pathen in ahin na jo ahin. Kipa thu seidoh teng ka chin. Ama he nge he nge te kipa sen ka tao khom vin. Hospital a chun amasa chung hi. Ka tao a chu atao noh gin ka bilai ka ngai hi ama kin a. Ataovin Pathen a ama he ni kei jong ka kipeh lha ai te Pathen a ka lungmong sel tai tun an ti chu ka lhun ai. Ati tabang bang a chu Pathen koma kipa thu asei. Mihem hina chu, mihem thisan pu kiti jeh chun, i lunghanna jong um in, mi ngaidai seidohna khat jong um nante ba Pathen a kihetchetna khat jong anei tai ti chu keiman, ka kihouna na, ka tahsanna, ka lungmonna thu chu tuna hi ama lung um petna. Khomite sopi u le nao hon, masanga chonna le akhanna ho chu, veleu chun, na lunggim pi mai thei u, kei lunggel dan a. Adih le, amaho chu Pathen le va hin ai keima hin mihem vet dan le, ka kihou dan hon le, aumchan, athusei lasah ka vetna le. Mihem in Pathen ahin kisan teng le, achon dan neokhat jong kikhelna um ahi. Athusei jong neokhat jong kikhelna um ahi, ihet soh kei. Hijeh chun Pathen, Pathen ti jong le, akikhel lou kihe kit ahi. Akikhel ho chu sei hih jong kihe ahi na. Hijeh chun ken ka naopa ka mudol in vang, Pathen a vang akingai tai ti hi ka lungthim a monna khat vang ka nei e tunin ka seidoh nom in, ka sei bangin, u le nao kah a, lou le kho le veng kah a, mihem thisan pu hijeh a chu khat le khat kinelna kiphunna chu um ding mong leiset hijeh chun na. Hiche chu kei gel dan in, hiche chu chonset jong ka gel pon um bom hijeh a kinel kikina ahi. Hung kipa pui ti hung kin sei thei tu. Ka tute insung ka vang le ka ni insung hi ka he a kipen in kipana hinkho hi um behseh poi. Ka ngaito ahile mi tamtah chun kipa thu sei thei nan tin. Ken kipa thu ka sei thei pon. Ahijongle tuni a, ka ninu sungkim chate lah a, akichaina pen ahita. Tute, chai hin Mangkholen hi, ka tute lah uva kichaina ahita. I pute, i pate uvin asei dan hile. Tunia hi keiho hin, tupa Mangkholen chunga hi tutop kadal diu ahita. Tutop kadal diu, napute ipi nape diu ham, napute ipi kabolpi diu ham ti chu keiho, kakihouna diu ahita. Ahinla, hichu khantou macha lungjin tu hin koiman, tutop thu jong asei tapon, imacha um tapon. Ahijongle, athu chu neokhat kahin te hin tin. Achesa phat masa lai, Kanan venga ana chen lai uvin. Kani chate lah a kah pen pen in ana dalha uvin. Hiche jong chun bol thei le toh thei. Mi pupa hina a bol dinga kilom khat chu kana bol in. Phai langa um ka upa u chu la ahung leng lha man pon, ahung doh thei pon. Abanin, aban banin hung suhchal pen, hung chal pen ahile. Tunin, tupa Mangkholen hi keiho insunga kanite chate lah a dinga achaina hitan. Program chu kavet na hile, amasa lang peh chu ana hitan. Ahinla, phailanga pute ho, tunia hilai muna, sakel khai ding kilom tah te chu ahung len lhah pou nailou jeh chun. Kei chu phat kalap jam ta, gangtah kahung kit ahile, kalap chom tapoi. Ken jong, kabol ding kham chu, pute hina bol ding kham chu kabol tai. Tuni hin, tupa Mangkholen hi, a hinkho hi, ini vera ahile, achesa phat laila, akineppi a u te, anao te, apa te, anu te, tamtah ana dalhah nunga. Ken jong, tupa Mangkholen hi, hung damdoh teinante ti hi kalungthim a kana gel e. Ahinla, hetman lou kah in, hetman lou kah ti le jing, kajah pha lou e. Tuja na chu kachapa in WhatsApp a kamu e, ati phat na chu jingkah a kahung kigot le, kin tamtah kinei kit jeh chun, deibol le ngaito bangin ahung kihong doh thei pon. Tute hi avangse, avangpha, kihel mat jala hinkho man u ahin. Leiset chu Pathen in khatvei penga, khatvei thi dinga chu nathi tepsa nahi jongle, tunin katuteu insunga hin hamsetna ti ding mi aha. Kangailut nau vetsahna in pon khat kahin khu diu ahin, hiche bou chu kabol thei sun u hintin. Area Secretary le Area Finance Secretary in pon khuna chu hin nei hon intin, chuchu keiho phat nung hitante. Insung mite hon jong area a lamkai chanpi hon jong ngailutna sangpen anei uve ti hi tule khonunga igel jing uva. Mailama jong tohkhomna hihen lang seikhomna hijongle pan la kit dingin jong Pakai minin insung mite jong kahin temin, Pathen in lungmonna lhamonna insung mite petahen, keiho phat chan chu hitante. Area mite minin jong keiho jong kahung din nom uvin. Hitah bangin houbung sunga, tengle area sunga, homtho umtah isopi Mangkholen uma hung sah le lhanga houbung tin, chutengle khosah kholhang, nu le pa te ho jouse amasa in ngailutna chibai kahin pe e. Kei hi ipi dia hung ding ham tia neigel diu ahi. Tuni a thipa a inneipi Nengeichong hi area nute toh hitia chu, tan masa a pat a ana kitong khom a, ana kiche khom ahin. Hijeh chun tuni in a inneipun adalhahna chunga hin area nute in jong, lhithehna ti tobang khat chu kabol nom jeh uva hung ding kahin, Chochong in, Chochong jah dinga athi chu la athi ahitan, tohkhompi nu Nengneichong jah dinga kasei nom chu, tua kona, ihung kimanchahna ding u le iphat ho jong hi, ipi ham lungthasetna, ahilou ahile jachatna, kiphatlamna umlou hela. I area sung u hi, itohvan u tamtah um nalai te ho hi. Kei ka in nei jeng e, Pa Mangkholen hi asei kit ti leng. Area chairperson kahi na a kona hin ama jong tahsa le lhagao a hin ngailutna tah chuteng le, homthona tah hi einei jin, eimu teng le, akiphalam jin, heno, heno. Tuni hin kangaito nai le, keiho hi houbung hat tah tah jong kahi nai pouvin chule, kimankhomna lama jong piching jong kahi nai pouvin. Member lam hihen lang chule, khantouna lam hihen lang ijakai jongle, hitia chu lhasam pumpum a kimankhom jing tabang in kaum nalai uvin. Ahinla, achesa phat sung ho kavetna, tuni nikho ho kavetna le, u le nao, sah le lhanga, Khosa kholanga kon hihen lang, chule kiloi khompi houbung ho hihen lang, hijongle nei ngailut nau hi kakipah nikho hihen lang, chule alungkham nikho, puldoh nikho ho jongle, kin khat dong khat kanei teng ule houbung sunga hin lhasam louvin, nangho jal in, sah le lhang, u le nao jal in, khosa kholhang jal in, alolhing thei lheh uve ti hi kamu in, adeh in nei ngailut nau hi sang cheh cheh in apilhing cheh cheh ti hi tunin, houbung thalheng in mipi ho jouse anga, nangho jal in Pathen kathangvah uvin, nachung cheh a kipa thu kahin phong in ahi. Hichun angaito na hile, tuni a pilhin thei nau le, hitouna ho hihen lang, kikhop khomna ho hijongle, isa dal thei, go dal thei hihen lang, tuipon, tarpaulin, chule touna ho, chule chalena, le donna ho, ijakai themthem ho jouse tuna kimanchah nau jong hi, Moreh ECA Town Church a kon hin kithopina akithum in, amahon jong hung phal tah a kithopi jiuvin. Tunin Moreh ECA Town Church ho chunga kipa thu sangtah in kahin phong in, Pathen kathangvah kit in ahi. Phat khat man nom diuvin, committee ho phat ana kit in ahi. Program hi pe dei ta e. Late Pu Mangkholen Haokip hinkho thusim chomcha. L Pu Mangkholen Haokip hi tarik 24, lha 7, 1984 kum in H Mongjang Vangkho a ana peng in ahi. 2001 kum in Nu Neuneichung Haokip toh ana kicheng in, Pathen gopi chapa thum le chanu ni ana nei e. Ama hi mi phatah le kongphal tah ahi, ahina bana kivoppi nomtah mi khat ahi. Chule a upa aumlou phat in kum phabep hi New Mongjang Vangkho vetkolna haosa jong ana pon ahi. Hitabanga a-it umtah mipa khat hin kum sottah dammona ahin nei pan tan, dam ding ngaicha a akijen jing laiyin, damdoh jou talouvin, nisim 29 December, kum 2022 nikhon angaichang dalhan Pa koma choldo din ana che tan ahi. Hichu ama thusim chomcha a, committee lamin mipi lah a simdoh thei ding le phondoh thei ding ahung kigong chu kahin sim in tin, ama chungchanga houlimna le kipa thuseina kahin neina chungchanga seikhel um le Pakai min kingaidam u tin seikhah u chu Pathen in phatthei boh peh tauhen. Ka nung phat ka mu min ka ti ti na mo phat na ti ti no ti. Tunin jong keihon loipau Mangkholen dinga kit le tabang phat ho kimang thei lou tah jeh in keihon jong ponsil khat ka silpeh nom uvin, loipau het jing na dingin, hichu loi le gol ho hung vin lang pon khat silpeh u te. Hi ponsilna hung kichai ahile keiho phat chu ichan sung hi te. Tanote chun, body lom le, ijakai na kigin, ka hom na lou le na kigin uva, bol doh, ahilou le na natoh tah uvam. Avang kai mam jongle program dungjui phat ong in ha kit ing kati. Tuni nikho vangset umtah sopipa chunga genthei hahsatna, ahilouleh thina, manna tamtah ana kitona ahi. Tuni nikho hin chanute ho jong kalunghenpi mama jeng uvin, thina chungchang ahi jeh hin, adeh in Moreh area chanute kiloikhomna ahin, keihon jong kabol thei sunsun kana ti uvin. Ajo a chu keihon jong program velou helin insung langa khun phat kaga kilah uvin, bol dinga kilom, punkun a kin ho jong, phat ho jong kana kilah tauvin. Hijongle phat conduct pa a kona phat na bela kamu kit ho jalin, ama jalin kakipah uvin, Pathen kathangvah na ahi. Phat mun kaloi dimna ahin, sei ding jong chu adang jong um behseh tapon, hijongle phat mun eipeh kit jeh uvin ken jong tel lang chanute ho kakiloikhomna ho minin ahung ho jouse kangailutna salam kahin pe in ahi. Ajeh chu kiloikhomna, Moreh area tel lang chanute kiloikhomna sunga hin, adehset in mundang mundang a chu thil chom ahin, hiche khomun a hin tulha, lhakhat lhani kah sung hin vei thum jen jen hin akikalsong tan ahile, anjouvin jong insunga kasei tan, keiho jong kalung u ahemin, kalung u akidangin, koi jong kaponauvin, hijongle hinkho eima semthei ahilou dan hi, akicheh dan hi kaphongdoh nomin, ajeh chu eiman isemthei hile, hiche hi ahapmal behseh tai, chomkhat khongai tadi hen kiti thei ding ahi. Eiman ikisem theilou ahi jeh chun, tuni nikho jong hin ahung kikalsong kit tan, ahung kikalsonna chung chona hin kavetna hile, hiche lai kho mite ho hi Pathen lungsetna jalin sopi u le naovin jong angailu in, u le nao Ipi si hom kithei talou. Chi, ele chi, iti adi tao na. Ni la ni ke din na. Okay. Matan bol wa tu to. Appreciate, appreciate.